Cristo? Tribulashon, angustia, persekushon, hamber, sunú, peliger òf spada? Manera ta pará skirbí, Pa bo kousa nos ta wòrdu matá henter dia. Nos ta wòrdu konsiderá komo karné pa wòrdu matá. Ma den tur e kosnan aki nos ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos. Haleluya! Pasobra mi ta konvensí ku ni morto, ni bida, ni angelnan, ni prinsipadonan, ni kosnan presente, ni kosnan futuro, ni podernan, ni haltura, ni profundidat, ni ningun otro kos kreá lo por separá nos for di e amor di Dios ku ta den Kristu Hesus, nos Señor. Amèn i amèn. Haleluya! Danki, Señor. Kuantu ta kla pa alabá E Tata, e Rey, awe nochi. Amen. Aleluya. Ruman, sinti bo liber pa alabá. Sinti bo liber pa expresá bo mes na bo Tata. Amen. Amen. Eso. Abo ta mi corazón, di mi adoracion, oh Jesús. Abo ta esperanza ku mi ta anhelá, oh Hesus. Mi a konfia bo pa yuda mi. Danki Señor, bo salbashon bo regalá mi. Mi tin goso den mi kurason, ku kantika mi ta alabá. Mi ta alabá. Mi ta glorifiká bo, mi ta alabá bo, mi bon Hesus. Aleluya, sí Señor. Mi ta alabá, mi ta glorifiká bo, mi ta alabá bo, mi bon Hesus. Cambia mas, nos tur hunto. Abo ta mi corazon y mi adoracion, oh Jesús. Abo ta esperanza cu mi ta anhela, oh Jesús. Mi a confia bo pa yuda mi, bo salvacion pa regala mi. Mi tin goso den mi corazon, cu cantica mi ta alaba. Mi ta alaba, mi ta glorifica bo, mi ta alaba bo, mi bon Jesús. Papia mas nos tur hunto, mi ta alaba. Mi ta alaba, mi ta glorifica bo, mi ta alaba bo, mi bon Jesús. Papia mas bis'é abo ta, abo ta mi corazon y mi adoracion, oh Jesús. Abo ta esperanza cu mi ta anhela, oh Jesús. Mi a confia bo pa yuda mi, bo salvacion pa regala mi. Mi tin goso den mi corazon, cu cantica mi ta alaba. Mi ta alaba, mi ta glorifica bo, mi ta alaba bo, mi bon Jesús. Aleluya! Mi ta alaba, mi ta glorifica bo, mi ta alaba bo, mi bon Jesús. Oh, danki Señor, cu na tur momento, Señor, pero tur momento, Señor, nos ta alaba bo, Dios. Pasobra abo ta nos Dios, bo ta nos speransa, bo ta nos Tata. Bo a stima nos asina tanto, nos por wak di bo palabra cu bo no a nenga ni bo propio Yu, pero bo a entregu'é pa nos. P'esei, Señor, na tur momento nos lo alaba bo, Tata, den e nomber di Hesus. Amen. Ban bis'é hunto, den tur momento nos lo alaba bo, Señor. Si, Señor. Mi ta alabá. Mi ta glorifiká Bo. Mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Awor laga mi tende bosonan. Mi ta alabá. Tres. Mi ta alabá. Un bia mas el a sona bunita, rumannan. Mi ta alabá. Ai, ai. Aleluya. Hesus. Awor nos tur huntu, mi ta alabá Bo, Señor. Mi ta alabá. Mi ta glorifiká Bo. Mi ta alabá Bo, mi bon Hesus. Duna Señor un fuerte aplauso, duna un grito di húbilo. Aleluya, Señor. Nos ta alabá Bo, Tata. Oh, danki, Señor. Risibí honor, risibí gloria, Tata. Awe ta, awe tardi, si. Ora ku mi a sali for di trabou. Mi tabata puntra Señor, kiko, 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 kiko pa mi bisa ku e siguiente kantika aki. Anto mi tabata skuchando e kantika. Anto di repente esun ku tabata kantando e kantika a bisa algu ku a hala mi atenshon. I el a bisa ku e ta e ta sorprendé òf e ta sorprendente e aktitut ku Pablo i Silas a tuma den e situashon ku nan tabata ta. Den e momento ei nan tabata den prison. Mi ta bai lese un rato pa boso, e ta Hechos 6, 25, 26. E ta bisa, Ma banda di mei anochi, Pablo i Silas tabata hasi orashon i tabata kanta himno di alabansa na Dios. I e prezonan tabata skucha nan. I di ripente a bin un temblor fuerte. Asina ku e fundeshinan di e prizon a wòrdu sakudí i mesora tur e portanan a habri i e kadenanan di nan tur a lòs. Rumannan, rumannan sabi ku bo alabansa na Dios ta kambia atmósfera. E ta trese e diripiente di Dios den bo bida. Awe mi no sa bou di ki sirkunstansia bo a bin, pero laga nos ta manera Pablo i Silas awe tardi, ku no opstante loke nos nan tabata pasando, un rato promé nan a wòrdu batí pa kousa di Kristu, kousa di Kristu. Dus awe no opstante bo sirkunstansia, ban hasi manera nan i ban alabá Dios. Amèn! Bosonan por ban hasi esei ku mi awe tardi? Amèn? Amèn. Haleluya. Dios no rechasa oracion. Oracion es alimento. Nunca vi un justo sin respuesta o quedar en sufrimiento. Basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando Él levanta tus manos, es hora de vencer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa, alaba. Tu alabanza le escuchará. Dios va enfrente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. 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 Skucha esaki, ruman. La gente necesita entender lo que Dios está hablando. Cuando Él queda en silencio, es porque está trabajando. Y basta solamente esperar lo que Dios irá a hacer. Cuando Él extiende sus manos, es hora de vencer. Oh, alaba, simplemente alaba. Estás llorando, alaba. En la prueba, alaba. Estás sufriendo, alaba. No importa, alaba. Tu alabanza le escuchará. Dios va al frente abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían, camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. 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 Dios va enfrente, abriendo caminos, quebrando cadenas, sacando espinas. Manda a sus ángeles contigo a luchar. Él abre puertas, nadie puede cerrar. Él trabaja para los que confían. Camina contigo de noche y de día. Levanta tus manos, tu victoria llegó. Comienza a cantar y alaba a Dios. Alaba a Dios. Mas fuerte, ruman. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Alaba a Dios. Dios, alaba a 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 Dios. Alaba a Dios. Nos tin un palabra di Dios e aña aki. I tin ku ber ku ami i mi famia. Ami mi matrimonio. Ami mi yunan. Ami mi ñetunan. Ami i mi iglesia. I ami mi a fluister den mi orea, mi kasá di ku mi, ami i mi pais. Nos lo sirbi Señor. Nos lo sirbi Señor. Señor a duna nos un klave profétiko tambe for di Hechos 1 versíkulo 14. Sorry. Hechos 16, otro kos. Pablo i Silas será den prizòn. Inhustamente. I kiko nan tabata hasi den ora nan ora e lockdown inhustamente nan tabata ora i alabá Señor. I Beibel ta bisa ku di repente e fundeshinan di e lugá ku a tene nan será a sakudí. I mas a pasa despues ku nan tabata ora i alabá Señor? E kadenanan a kibra, e portanan a habri i nan por a bini afó. I no ta esei. Dor ku e testigunan a wak e maravianan di Dios, pa kousa di nan orashon i alabansa den un lugá di atversidat, den un lugá di kandela, den un lugá di prueba, Dios a duna nan grasia. Pa e testigunan puntra kiko mi tin ku hasi pa mi haña salbashon. I asina Aruba lo bini na Kristu. Pero ami abo ku ta yunan di Dios. Yama ku tipo di unshon aki pa sakudí suela di lugá di atversidat. Pa habri portanan di prizòn. Pa kibra kadenanan. En bes di keha, nos tin ku ora i alabá Señor. Orashon tin poder. I e aña aki bo ta bai mira kos tan grandi. I mi ta saka kantika aki lo, bai warda asina. Bo sa ku ta kantika hustu. Ku ta kantika korekto. Pa dianan, pa momentonan, pa aña aki i ku un tema asina poderoso. Alaba al Señor. Alab'É den prueba. Alab'É den angustia. Alab'É den tur loke ta pasando. Abo i bo famia. Abo i bo yunan. Abo i bo matrimonio. Abo i bo ñetunan. Abo i bo iglesia. Abo i Aruba. A bira tempu pa nos mira e berdadero poder di Dios manifestá. Nos ta papia hopi di kos, pero ora di berdat nos bai kuminsá ora i alabá Señor. Ruman, ta fásil pa tur hende ora i alabá Señor ora tur kos ta bon. E n' ta tuma un esfuerso, pero ta tuma un hòmber, un muhé di Dios, pa den atversidat, den kandela, den prueba, te ainda bo por lanta, den bo konfiansa den Señor, den bo fe den Señor, i bisa Señor, mi n' ta bai keha, mi ta spera riba bo, mi n' ta bai kana riba sentimentonan, mi ta bai alabá bo, i mi lo ora, te ora, e suelanan aki sakudí, te ora e portanan habri i e kadenanan lòs, aleluya. Ami i mi kas, ami i mi famia. Alaba al Señor, amèn. Amèn. Gloria al Señor. Alaba. Alaba a Dios. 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 I bo ta sigui alab'É. Te ora Dios keda kla pa bo bida. Amen. Gloria na Señor. Ban duna un fuerte aplauso awe nochi. Danki na Señor. Danki na Señor. Bon nochi, bon nochi mi rumannan stimá. Dios bendiciona bosan tur ricamente. Si nos no a topa ainda, bon aña. Bon aña 2021. Gloria na Señor. Um, mi kier aprovecha e momento aki pa haci oracion pa esnan cu ta haci aña den e luna di januari. Semper nos ta haci esey manera un famia, si? Dus esnan di januari, si boso por lanta para. Oh. Ruman Irene, gloria na Señor. Ok. Un doble porcion. Gloria Señor. Yes. Ok, i mi ke pidi e resto di iglesia, i abo por ta ku ta online, bo ta wak nos tambe, bo tambe por lanta para pa nos ora pa bo pasobra den e luna aki bo ta bai hasi aña. Si bo ta na stuur no lanta para si, no? Keda sinta. Ok, laga nos trek nos mannan na e diferente rumannan. Gloria na Señor. Tata, nos ke gradisí Bo pa bida. Te ku akinan, Señor, Bo a provee. Te ku akinan Bo ta ku nos. Te akinan Bo a provee pa nos. I nos ke gradisí Bo, Señor. Awe nochi nos ta para akinan i pidi Bo i gradisí Bo pa e bidanan di esnan ku a nase den e luna di yanüari aki, e promé di aña. Nan bida no ta un aksidente. E no a dis pasa asino mas. No, e tabata bo propósito pa permití nan drenta realme di mundu aki. I Señor, bo tin propósito pa nan bida i nos ta gradisí bo pa e propósito ei. Nos ta selebrá nan bida i nos ta ora pa nan, solidario ku nan, ku skouder ku skouder bandi nan. I nos ta pidi bo pa bo sigui dota nan, Señor Dios, ku mas sabiduria. Mas salud i statura spiritual. I no esei so, pa nan tin fabor ku bo i ku hende tambe. Den tempunan difísil asin ki, krusa nan den oportunidat. Krusa nan ku portanan abrí. I Señor glorifiká bo nòmber den e bidanan aki. Den e nòmber di Hesus i e deseo di nan kurason, laga e ta anklá, Señor Dios, na bo propósito pa ku nan bida i duna nan esaki. Den e nomber di Cristo Jesus. Amen y amen. Gloria na Señor. Ane boso sa e tema di aña aki ta aña di famia. Y djadomingo pasá nos ta tin hopi problema técnico. So nos ta haciendo cambionan, nos ta bezig cu cosnan nobo y e no ta fácil y e ta tin bia pega tranca. Esey ta pasa, ta cos normal. Entre tanto, mi tin ke por ta nos por pone un rato, nos tin atey e logo nobo, gloria na Señor pa esaki, nos team di media, danki na Señor. Nos ta bibando den un era di hasi e kosnan simpel, dus nos a hasi e logo simpel i e tin e mesun mensahe, bai rond dje mundu, e bala ku e mensahe di e krus Den e poder di e Spiritu Santu. Esei ta e wave. Alright? Gloria na Señor. Nos nos ta keda konsistente bayendo dilanti pa ke esaki. Dus bosan ta bai mira varios kambio riba Facebook, kartanan ku tur eseinan ku e logo nobo aki. Dios ta bon. Alright. Um, manera boso sa, nos tin algun anunsionan importante i mi kier a puntra kon ta bayendo ku e ayuno? Laga nos wak unda nos ta riba e mapa. Bo por bisa ku awe ta kla kaba, dus fase uno ta kla, mañan nos ta drenta fase dos. Dus tur kos ku bo hasi den fase uno ta bira juice kuminsando ku mañan. Amen? Den siman nana mi tabata flo pa kome, straño no, flo pa kome. Anto mi yu muhé a manda un bowl ku yen di yerba den dje, tomati, siboyo, ku yen kos. I eidena e tabata tin dos sweet potato tambe, dos, laga nos bisa, bòl di sweet potato. Mi a wak e kos ei, mi tabata purá pa sali, fló pa kome. Mi di ku mi kasá, blend e koki pa mi. El a tira un tiki awa, zhueeh, ku a sali bèrdè bèrdè, mi a mand'é abou. El a smak basta bon. Ok, dus, bo por traha un juice, un kos asina, a Piero, bo por hasi un kos asina, yama e fiesta platter. I dal bo di dos fase asina. Ok, si bo tin asuntunan médiko ku tur e kone ei, wak bon, pasobra nos ta bai di tres fase aki un siman ku ta awa so. I bo tin ku wak e parti bon pasobra si bo tin situashonnan di salud ke eseinan e ta bon pa bo keda den fase dos i ekstendé sin ku bo tin ku bai den awa. Òf bo ta bisa ok mi ta bai wanta un dia, dos dia òf tres dia riba awa ya pasobra ta importante pa e karni wòrdu afligí. Ya? Bo no ta bezig ku un kos straño, bo ta bezig ku un kos spiritual. Ora e karni ei komprondé ku e tin ku baha i Dios tin ku subi, e ta un kos bon. Ta p'esei awa i den un proseso di shete dia ta importante. I atrobe, kòke un pustamentu di ken por mas, ken no por mas. Beibel ta dis bisa, Ora bo yuna. E no ta bisa kuantu bo tin yuna, ni kon bo tin ku yuna. E ta dis bisa bo ora bo yuna. Nos a sinti di Dios pa si asina ki nan tur aña i kere mi e ta di gran bendishon. Ami tin ku pasele un tiki largo asina ki nan pa Dios skeiru mi, laba mi, strika mi pa mi keda luluis luluis na final di e proseso. Amen? Dus, segun bo midi, bo ta bai. Ya idea no ta pa bo bai abusá di bo mes tampoko. Afligí bo karni ta un kos, abusá di bo kurpa ta otro kos. Right? So, den e di dos fase abo ta midi kon bo ta si'e, i bo ta si'e dilanti di Señor. Si bo ta un veterano den ayuno, dal bai ku bo shete dianan riba awa, no problem, i laga Dios hasi su trabou den bo bida, ok? Dus bai poko poko aki den, di shete dia ta awa so, i bo mes sa, e ta bai ta un bendishon. Huntu ku esei, rumannan, kuminsando ku mañan, i esaki mi ta hasié pasobra Señor a pone pa nos hasié, i Señor a papia ku mi pa hasi esaki promé ku e ekstenshon di toke de keda. Promé mi di, eh, trobe mi tin bes e kos aki, pasobra ta trabahoso, ta hopi trabou. Pero Señor, si bo ke mi hasié, mi ta hasié, no ta problema. Despues e toke de keda wòrdu ekstendí, e ora mi a komprendé pakiko Señor a papia esaki ku mi. Bosan sa ku ora nos ta yuna, tur mardugá nos ta bini aki na meianochi i nos ta ora entre diesunor i mei ku diesdusor i mei. I tur e añanan esei tabata di gran bendishon pa nos. Amen. I ya, awor ku e toke de keda nos no por hasi esei. Ta p'esei mes mañan kuminsando, di si, mañan tur anochi dies or nos ta bai ta live riba Facebook pa bai un ratu den e palabra, saka klavenan profétiko, vooral ku e tema ku nos tin aki nanan, i hasi orashon riba dje. Un ora. Tur anochi dies or. I rumannan, mi ke mira boso partisipá. Tin bia mi ta wak dies hende online, diesdos hende online. No ku mi ta preokupá ken ta like o lagi like, pero e ta importante, pasobra un tema importante pa esaki pa nos tur partisipá. I di un iglesia di mas di treshen i piko hende, mi ta wonder tin ora unda e resto ta. Dies ta online awaki, por ta dies mas ta wak e mas aweró. Unda e resto ta? Kiko ta tumando bo tempu en bes di konektá bo mes na algu importante manera ayuno kesa i vooral di bo kas, e kas kaminda bo ta haña paternidat, e kas kaminda bo ta haña bo kobertura. Hopi hopi importante. Dus kuminsando mañan di dies or bai ariba tur dia nos ta bai ta online. Ami ta bai tei. Algun rumannan mi sa sigur ta bai tei. Resto nos ta spera pa bo tei. Nos ta spera ku bo ta fiel na e kas ku Dios a regalá bo, na e kas ku Dios a bisa, Akinan mi ta duna bo paternidat. Banda di esei nos a krea un grupo tambe ku ta privá i mi ta bai share den nos chatnan pa boso por like i forma parti di dje. Ta un grupo privá den e sentido aki, e ta pa e yunan di e kas aki. No ta tur kos di e kas ki ta bon pa share i fonan. Ok? I tin hopi hende i fonan ku no tin un kas ku nan ta identifiká nan mes bou di dje. Nos tin hopi hendenan djaki paya, djaki paya. Bo por imaginá bo un yu ku ta kome den kada kas di e hanchi ku e ta biba? Bo por imaginá bo kon e yu i su kurpa ta bai bira despues di un tempu di kome tur e diferente kumindanan ei i di tende di diferente tata kiko tur nan tin di bisa den e bida di e yu ei? E yu ei ta bai nase un kos straño. Nos ta yega un momento i nos ta bibando den dianan ku bo tin ku buska un kas spiritual ku bo ta sinti bo konfortabel bou di dje. E ideanan Dios a pone un mayornan spiritual ku bo por identifiká bo mes ku nan. Si bo ta sinti bon ku nan, den bon i den malu, ora el pidi, ya, den bon i den malu, anto ri manda bo raisnan abou i den nan pa bo por krese den e grasia di Señor. Amen. Entonces e grupo privá aki, i den nos ta bai pone versíkulonan. Nos ta bai papia di ayuno. Nos ta bai hasi orashon. Ora nos bai live, e grupo ei ta e promé ku ta haña notifikashon pa bai live. Otro hendenan ku ke dun mei pafó, nan mag. Pasobra por ta nan ta en búskeda de, and that's fine. Nos no tin problema ku esei. Pero no keda buska 10 aña largu, anto a propósito bo no ta haña un lugá pa bo bai. Bo tin ku pertenesé somewhere, pasobra Dios tin un plan ku bo bida. Si òf no? Amen? Ok, bira ora bèrdat pa nos bisa kosnan ei i desde mañan tur esaki ta kuminsá. Nos komedor ta habrí awe i riba menú tin awa plus un sòpi di lentejas tremendo, si, i huntu kuné tin no e smoothiesnan ku mi ta traha na kas, pero smoothiesnan desente i drechi. Ok, dus boso ta mas ku bon bini pa despues di sirbishi boso bai patras i buska un sòpi òf un smoothies. I mi ke bisa esaki tambe, mi ta spera ku boso ta yunando. Sabe mi ta kompartí esei den e dos sirbishinan, den e di dos un rato asina. Den Marko 7 òf 6, mi no ta kòrda awor akinan, Hesus ta papia di un tipo di spiritu ku ta sali solamente ku orashon i. Anto ora bo bai ariba bai find out ki tipo di spiritu i ta ku ken e tabata tratando, tabata un yu. Anto Hesus a puntra e tata, papiando di ami i mi kas. Hesus tabata trata ku e kabes di e famia, bisa, "Hey, ki ta pasando ku bo yu?" E di ku ne tende, "Kon ku mi yu ta hasiendo aki?" Nan, e manifestashonnan aki ta di di dia ku el a nase e tin nan. E tipo aki ta ku orashon i ayuno. I e tipo aki ta abusá di bo yunan, di bo kas, pa tempunan largu. Por ta fe tempu e yu aki a nase. Anto Hesus ta bisa, Tende, mi ta bai saka e kos aki afó. Pasobra e disipelnan tabata frustrá, mi sa di, Nos a ora, pero nada un pasa. Hesus di, No, e tipo aki bo tin ku deal kuné na un forma diferente. Anteori Hesus a bai atendé ku e spiritu aki. Promé kos ku el a yam'é ta spiritu impuro. I despues e di kuné spiritu sordo i mudo. Tin bia e spiritunan ta sordo i nan mester di tende bo vos di outoridat bou di ayuno i orashon. Pa e por pak su kosnan, laga bo yu i bo famia lòs i move sali. Hesus a reprendé i e di kuné, Sali i wak pa bo no bin akinan mas. E ta pará skibí. Bo tin ku busk'é online. Mi no ta kòrda e versíkulonan awor akinan. Dus, si bo ke ora pa ami i mi kas, e tin ku bai ku ayuno. Pasobra e tipo di spiritunan aki ta ataká profundo i fuerte. Bo por ora, i orashon tin poder den dje, pero tin bia tin ku bai kombiná ku ayuno. Dus mi ta spera bo ta yunando, foral si bo ta konfiando Dios pa wak bo famia liber, pa wak bo famia saná i pa wak bo famia kana den e kamindanan di Señor. Aleluya! Gloria na Señor! Nos ta kla pa nos presentá nos ofrendanan na Señor, tanten ku e ushersnan ta prepará. Mi ke disanimá boso ariba e palabra. E palabra ta siña nos kon pa duna i kiko pa duna. Mi ta menshoná tres di e maneranan ku ta prinsipal den dunamentu. Unu ta diesmo, e otro ta ofrenda i e otro ta primisia. Nos ta den e promé di luna i primisia ta importante den e promé di e luna. Si bo no ta komprondé ki e kos akinan ta, puntra nos, nos ta splika bo. Pa bo por duna den un forma dirigí, bíbliko, sin ku bo ta duna emoshonal pasobra un hende bisa bo òf kosnan asina. Nos tin ku hasi kosnan bíbliko i korekto. Right? So, gloria na Señor. Nos ke animá boso pa reset, reboot boso mes. Si bo a stòp, reinisiá, keda fiel na Señor. No, no stòp di hasi e kosnan ku ta agradá Señor. Den tur kos, Dios a duna nos gracia i den esaki tambe e ta bisa wak pa nos hasi esaki excelente. Laga nos ora. Tata, den e nomber di Jesus, awenochi nos ke gradisi bo pa bo gracia pa tur kos ku ta pertenese na santidad i ku ta pertenese na bida. Parti di esaki ta nos dunamentu. Nos ta na bo pasobra nos ta rekonosé ku abo ta nos suplidor i no tin otro. Nos ta rekonosé ku abo ta nos fuente i ku den tur e pandemia aki bo a proveé pa nos. P'esei nos ta bin, no pa honra hende, pero pa honra abo. Nos ke honra bo ku nos ofrendanan, partí por ta den diesmo, primisia i ofrenda, i nos ta pidi bo bendishon'é i nos ta duna esaki den reverensia na bo i ku un kurason alegre. Nos ta pidi bo, Señor Dios, pa bo multiplik'é pa nos i yuda nos pa yuda otronan ku por ta ta den nesesidat. Den e nomber di Hesus. Danki un biaha mas, Señor. Amen y amen. Boso, e ushersnan ta pasa cerca boso pa tuma boso ofrendanan. Gloria na Dios. Danki na Señor. Nos por duna Señor un aplauso? Yes. Nos ta hopi agradecido pa e amistad cu nos tin cu pastornan Remy y tambe pastora Arlette di House of Worship Kòrsou. Duna nan un fuerte aplauso. Nan ta stima nos, nos ta stima nan. I across di tempu nos a mira ku den tempu bon i den tempu malu nos t'ei pa otro. I e ta na mi asina un alegria di ku nos por tin nan akinan den kas i ku nan por bin kompartí ku nos e Palabra di Dios. Mi ta bèn si orashon p'e hòmber aki. Danki na Señor. Sí, mi ke pidi boso pues un aplauso fuerte fuerte pa nan. Ayera, nan lubida e bisa esaki, nos ta teni nos promé asamblea di liderazgo. Esaki ta speshal pa esnan ku ta den ministerio keseinan. I fe aña pasá mi ta hopi preokupá, mi si, Señor, Mi por papia, pero tin ora ta bon pa otro hende bin papia mesun kosnan ku bo a yega i papia kaba i renforsá nan. Anto asina milagrosamente un hende a bèl bisa mi, Pastornan Remy ta bin bini aki nanan i ya, ki ora kiko sa. Mi di, wow, gloria na Señor. I ayera nan a kompartí ku nos lidernan di kas i awe nan ta aki nan pa ministrá na boso. Duna nan un aplauso segun nan ta bin dilanti. Gloria na Señor. Dios bendiciona nos rumannan. Rumannan tur, Dios bendiciona bosan ricamente. Danki pa ricibi nos den bosan cas y nos ta contento cu bo t'ey. Anto mi kier desea bo feliz aña, yen di bendicion, yen di gracia. Famia semper ta un topico, eigenlijk ta un specialidad di nos. Nos a lanta nos famia consciente cu nos ke sirbi Señor huntu. Anto ta tin hopi kos ku nos a sakrifiká den bida pa nos ta pa nos a lanta nos yunan. Awor aki ta nan ta karga iglesia. Mientras tanto nos ta na Aruba akinan, nan ta kargando e kongregashon na Kòrsou. Un trabou fantástiko nan ta hasiendo. Semper nos ta bisa, bo por traha riba yen kos, pero no neglishá bo famia. Tur loke nos a logra, i nos a logra hopi te ainda, Nos hasié sin neglishá otro i sin neglishá nos famia. I ta p'esei tin un bendishon ta sosegá riba nos famia i ku esei ta hasi ku nos desèmber nos nos a selebrá 33 aña felis kasá. Anto no awor nos ta bai pa 34. Sí, sí, e ke pa nos bai 34 pa kaba, sí, nos ta bai. Nos ta yega 34 i 35 te ora Cristo bin tambe. Sí, amen. Sí. Pero e palabra di Dios ta papia masha hopi cos mes over di famia. I awenochi pastora ta bay comparti over un tiki over di esakinan. Habri bo curason pasobra loke cu a funciona pa nos ya pa 33 pa 34 aña caba, so nos tin 34 aña conberti, na februari, mart nos ta haci 35 aña conberti. El a funshoná pa nos. Anto dor ku el a funshoná pa nos, nos ke gran alegria ku nos ta bai rònt anto parti loke ku a funshoná pa nos. Pasobra si bosan sa fe ki famia nos a sali, fe ki mundu nos a sali, lo bon kere, pero ta Dios a transformá nos. Dios bendishoná bosan. Un bia mas Dios y solamente Dios. Mi ta contento cu mi casa a cuminsa ke pida ey. No ta papia direct direct ey nanan. Pero mi ta papia hopi bia ora di famia mi ta papia di mi curason. Casi mi no mester skibi hopi pa pa motibu di edad cu tin bia bo ta cuminsa lubida un par di cos. Mi ta skibi texto di Bijbel. Pero mi por papia di famia di mi curason. Pasobra mi sa kiko e Palabra di Dios ta bisa, mi sa kiko e ta nifiká pa mi, mi sa kiko Dios a hasi den nos bida. I si mi kasá bisa bo for di e famia ku nos a bin, den kiko ku nos a pasa, e ta laga mi mes keda sorprendí di kiko ta den nos kas awe. Mi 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 kasá ta bini di un famia ku nan tin shete ruman, pero su tata ta tin shete yu afó. Su tata a kombertí, miéntras tantu te el a bai bèk seke Señor, su mama a kombertí, anto gran parti di su rumannan tambe konosé Kristu. Ami ta bini di un kas kaminda mi tata t'ei, pero e no t'ei. El a stima nos, el a sòru tur kos pa nos, pero un kos mi tata sa, ta anochi mi tata ta yega, pues ora e yega mi ta drumí, ora nos bai e ta na soño. Anto mi ta kòrda semper su kuminda einan, wardando nos, mi mama ta sak'é tur dia tap'é, te un dia mistakenly ke mi robes bisa, mi a bisa mi mama, na mi kome pasobra e no ta bin tòg bin kome, nos bo ta lag'é fria anto e no ta bin kome. Pero tur dia sagradamente ta pone. Pasobra nos no a lanta mira un famia ehemplar. Mi no sa kiko ta un famia te ora ku mi a lesa Dios su Palabra. I mi ke pa bo sa, si e por a hasié funshoná pa nos, e ta hasié funshoná pa tur hende. E no ta imposibel. Meskos ku nos tur konosé famianan kaminda e ora nan a konosé Kristu e no tabata bai. Anto di ripiente awe nan ta un famia ehemplar. Pero nos no mester tin miedu pa konfia den Dios p'e challenge pa nos famia. Mi ta kontentu di tene e aña aki ta un aña di famia. I famia ta famia ta grandi. E famia di kas, famia di Dios, famia di iglesia, e famia ta grandi. I awe menochi mi kier a kuminsá papia Di un yabi hopi importante pa e famia ku yama amor. Stima. E ta parse manera nos a papia ayer anochi, manera kosnan ku nos ta tende tur ora. Pero ora nos tende nan, nos ta realisá kuantu kos nos ta laga bai, kuantu kos nos ta kuminsá neglishá, kuantu kos nos no ta duna importansia na dje. Mi tin sigur ku no ta promé bia ku iglesia ta bai papia di famia, pero Dios ta bisa pa papia di famia pasobra atrobe e ke hala nos atenshon pa ku nos famia. E ke pa nos bai un nivel mas haltu ku nos famia. Ami ki ora ku mi tende un mensahe di famia tin mas kos ku mi ta risibí. Awor mi ta tende Pastor Frank ta papia di e ayuno ku ta di sierto spiritu ta sali. Pe tende mi ta tende anto mi sa kaba kiko Dios a papia ku mi pa mi famia. Niun predikashi. Anto esaki tin hende ta hasi robes. Serka nos ta tin tempu ku tin hende ku ora nan tende e luna aki ta luna di famia nan ta kuminsá skep iglesia pasobra nan ta sea soltero òf nan famia no ta bai bon òf nan ta pensa e kos aki no ta pa mi. Anto nan ta kuminsá skep. Pasobra nan tin miedu di konfrontá e doló, pero tin dia no e pleister ta wòrdu ranká pa bo herida wòrdu kurá. No tene miedu, e aña ta bai ta aña di famia, pasobra e ta bai ta pa bon pa bo famia tambe. No wak kon e ta, no wak e sirkunstansia. Tur e kosnan ku nos ta bisa di Dios ta konta pa bo famia tambe. Pasobra hopi bia nos ta bisa, nos mester un finansas, no wak kiko tin den bo frishidèl, no wak kiko tin den bo saku, Dios ta kapas pa prove. Mesun kos. No wak e kondishon di bo famia, no wak loke bo no tin, no wak kon mal e ta, wak kon bon Dios ta. Wak kon kapas Dios ta, wak kiko e ta kapas pa hasi. Ora bo mira ehèmpel di famia, no laga intimidá bo, laga bo haña gana di dje. Ora ami mira un kos ta bai bon ku un ruman òf e ta hasié bon, mi no ta laga e intimidá mi. Mi ta bisa, Señor, si bo por hasié p'e mi por pa mi tambe. Ta na mi speransa. E ta na mi konfiansa ku Dios ta bai hasié pa mi. Igual, p'e aña di famia, permití Dios traha. Permití Dios pluga e kurason. Permití Dios kibra bareranan. Permití Dios kibra buinan, maldishonnan. Permití Dios ranka nan ku rais ku tur bin afó. Tin dia tin maldishon ku no a toka pa bo handle nan. Ta bin un yu, ta bin un ñetu, ta bin un un hende den e famia, bo ta realisá ke awor sí ta ora pa kibra un maldishon, pasobra awor el a manifestá su mes. Pues bo no por, nos no por bai dor di bida pensa, ah no, ami a kibra tur maldishon di generashon kaba, pues ah pastornan tin papia di maldishon di famia, ami no ta bai. Bo ta mes por ta nèt lokual ku bo ta tin mester pa bo bai e siguiente stap. P'esei habri bo kurason, segun e aña ta bai, E Spiritu di Dios ta bai hasi algu nobo den bo famia. Amen. I si bo no tin famia ainda, por ta ta pasobra bo famia ta na kaminda. Bo sa, mi no ta komprondé. Un hende soltero ku bo no tin un famia, por ta mi famia ta na kaminda. Òf awor, ora mi bai kasa, awor mi ta bai buska pa sa kiko Beibel ta bisa di famia. Mi mester prepará kaba. Mi mester sa ki ta bai bin kaba. Ami ruman, bo no pensa ku ta ora ki Dios ta bai hasi e kos asina bunita den bo den bo bida tòg? Ata Dios hasié dos tòrtelduif. Ki ora ku mi mai bin mi ta haña nan mas enamorá. Pero por ta bo no a para pensa ku awor ki Dios ta bai hasié. Pero si bo no a sinta skucha esun di famia, por ta bo ta bai kuminsá di nobo. Pues habri bo kurason kiko Dios ta papia den nos bida. I amor di Dios ta papia ku nos di stima Dios i stima otro. E amor agape di Dios hinká den práktika ta unlock bendishonnan. Tin di nos bendishonnan ta di lock. Anto kon bo ta sa ku un algu den Beibel ta unlock bo bendishon? Pasobra ora bo Beibel ta bisa ora bo praktik'é, eso i eso ta bai sosodé. E amor ku ta sakrifiká, ku ta hasi bon i deseá bon, no importá e sirkunstansia. Esei ta e amor di Dios. Esei ta e amor ku ta unlock nos bendishonnan. E amor inkondishonal. No worry ke unlock pasobra mi ta biba bo un beki inanan. E amor di Dios ora nos stima manera Dios ta stima tin bendishon ta bin den nos direkshon. Tin kosnan wanta ku ta pa falta di stima manera mi mester stima mi no a risibi nan ainda. E amor di Dios ta unlock bendishon pa bo. Anto bo sa na unda ta kuminsá? E amor di Dios praktiká den bo famia. Paso tin di nos por praktiká amor masha bunita pafó, e ta ta parse mas fásil, foral ora nos a kombertí, nos ta haña Dios, anto nos ta siña kon pa stima, nos ta kambia na trabou, nos ta kambia na na iglesia, nos ta bira hende amabel, nos ta duna servisio, pero na nos kas ta manera nos tin miedu. Mi hink'é den práktika, pasobra e mònster ku mi konosé ki pastora bo no ta komprondé ta ku ken mi ta kasá. Pastora bo no konosé mònster di mi mama, pastora bo no konosé mònster di mi prima, pastora bo no konosé e mòn. Pero Dios su palabra no ta gaña. Tin dia ta gewoon miedu nos tin di hink'é den práktika. Tin un persona ku ta den nos bida ku ta un famia ku pa hopi tempu e tene mi afó. Mi por menshoná bo pasobra mi ta divulgá, mi gusta divulgá kos ku hende ta bai saka e pùzel di pùzel, anta e hende ei no. Esei no ta importante, esei e importante ta e kousa. Bo sa ki mi a keda hasi? Praktiká amor. Praktiká amor. Tin dia mi ta pensa, ama, no she, ama purba, mi ta stoi purba. Pero ki ora ku mi haña mi konfrontá kende, mi ta bolbe hasi el. Mi ta bolbe hasié. Bo sa, amor ta difísil pa bo resistí. Amor ta difí, amor berdadero, genuino, ta difísil pa bo resistí. Bo ta kai un dia p'e, manera bo a kai pa Kristu. Ta difísil pa bo resistí amor duná. Pero tin dia bo ta kansa. Tin dia tin hende tin asta miedu di kuminsá ku e asuntu. Pasobra nos tin miedu di rechaso. Nos tin miedu dje doló. Nos tin miedu di e eksperensia malu. Pero amor ágape ta amor demostrá maske hende no meresé. Maske e no ta re, no sin verwagt nada bek. Sin verwagt ke ta bisa si, sin verwagt ke ta trata bo bon, e amor di Dios demostrá ta. Imposibel pa hende resistié. I e amor berdadero di Dios ta stima sin verwagt nada. No importá e sirkunstansia, ta nifiká no importá e rechaso, no importá si e hende ta tum'é, Ta fafelu. Pero den ayuno aki, e mester ta fácil pa bo comprende, pasobra Dios ta kibra nos orguyo, ta basha abou nos ego, ta basha abou nos dolónan, e ta basha abou nos mes resistencia. Anto nos ta bai na un nivel mas profundo ku die, anto nos por siña stima di bèrdat. Rumannan, Amor berdadero di Dios e no ta emocion, e ta un escoho. Pasobra si e ta emocion, ta dia bo sinti, manera mi a sinti echt un amor p'e. Manera mucha mi a gusta el a trata mi bon, mi a sinti un amor p'e. Esei ta facil. Pa stima, si ta asina, anto pakiko ta condena nos pasobra nos no ta stima? Si ta un un sintimentu ta segun e bin, eh, segun e e sirkunstansia. Nos a bai bon ku otro, ma e hopi amor p'e. Amor ágape no ta bini ku emoshon, e ta bin dor di un desishon. Bo ta disidí ku bo ta bai stima. Mi ta skohe personalmente pa demostrá bo amor. Pasobra ki ta amor? Un sintimentu no egoista ku gana di ta bon pa bo. Eigenlijk no un sintimentu, un desishon no egoista. E no ta bai over di mi, pero mi ta sòru mi ta bai ta bon pa bo. No importá. Mi ta kere nan ta perde mi den camera ratu ratu, mi por yuda. No importa con bo a trata mi, no importa si bo a duna mi regalo si of no, no importa si bo trata tra mi great si of no, e ta un escoho. Si no nos no por bisa stima tur hende. Pasobra no ta pa tur hende bo tin un emocion dushi. Esei ta romantic feeling of feeling di friendship. Pero amor agape no tin nada di haber ku esei. Amor agape ta un desishon, p'esei mi por bisa mi ta stima mi pais, mi ta stima mi próhimo. No tin sintimentu pa mi stima mi próhimo, mi ta sali topa un bisiña nobo bisa, ay mi ta stima mi neighbor. Stima bo próhimo manera bo mes. E ta un eskoho. E ta un desishon ku mi ta tuma komo un ku konosé Kristu, ku mi ta stima bo, mi ke ta bon pa bo, no ta importá kon abo hasié. No ta importá e sirkunstansia, no ta importá si tin rechaso, no ta importá. E ta amor, e no ta amor di feeling. E ta demostrá amabilidat, bondat. E ta demostrá apresio asta ora kos ta ferfelu. E ta amor ku bo ta rasoná kuné pasobra bo ta skohé, mi tin ku stima e hende aki. E shon aki ta trata mi malu pero mi tin ku stim'é. Mi kasá ta fastioso pero mi tin ku stim'é. Mi yu ta difísil pero mi tin ku stim'é. Señor mi ta hasi tur loke ta di mi parti pa mi ta bon p'e. E ta e amor ku bo ta skohe ku bo rasonamentu konsiente. E no ta emoshon, e no ta sintimentu, e ta un eskoho. E ta eskoho pa kuida. Ora bo ta kuida un hende ta un eskoho bo ta hasi pa kuid'é, esei ta amor. E ta amor pa, e ta e eskoho pa sakrifiká. Mi ta hasi sakrifisio pa bo, ta konsiente mi ta skohe pa hasié, esei ta amor. E ta eskoho pa traha na fabor di un otro persona, no importá si e ta respondé na bo bèk òf kon e ta trata bo. Si mi ta traha den un hospital, amor ta ku mi ta skohe pa trata bo bon. Sin verwagt nada bek. Esei ta e amor di Dios. Amor ágape ta stima hende asta ora e no meresé di wòrdu stimá. E burdugu ku nos tin ku bishitá den prizòn. Mi sa dia m'a konosé pastora Jackie nobo nobo ora el a konta mi kon e ta bai prizòn anto nan ta share kuné. Ku nan a habusá seksualmente di mucha. Anto kon e eksperensia di mi tin ku stima e hende aki pa mi dun'é Kristu? Emoshon no por hasié. Pasobra nos tur ora nos tende un kos asina kasi bo ta haña rabia. Pero amor ta kambia e sintimentu, bisa mi ta stima e hende aki, anto mi ta dun'é Kristu. Segun ami e no meresé, pero Cristo a muri p'e tambe. Ta solamente si mi scoge, mi por bisa e famia di Aruba, ami y mi pais. Ta solamente si mi scoge, mi por bisa ami y mi ruman. Ta solamente si mi scoge, mi por bisa ami y mi prohimo. Esaki ta e amor ágape di Dios, ku kua E a stima nos kuné, pasobra si ta ban bòlte, si ta pa stima nos, ami sigur no a meresé. Si ta pa stima, mi no ta tin kualidat pa wòrdu stimá. Ami ta stima mi so. Mi ta wòri ku nada, ku hende stima pais no ta ta ni pasa den mi ment, mi no a ni evalu'é. Stima próhimo, pakiko? Probablemente mi ta stima mi famia, mi mes tambe mi no ta stima bon pasobra mi ta ta maltratá mi mes moralmente. Ta Cristo a stiña mi stima dor di stima mi promé. Anto e kos ei nos no mag lubidá, pasobra ora nos lubidá, Anteori nos por keda sin stima bek. Ki ora ku mi kòrda ta fi unda Dios a saka mi, ki ki karakter mi ta tin, ki aktitut mi ta tin, ki manera di mira hende mi ta tin, anto ku mi a wòrdu stimá, pa mi por para aki ruman kompartí amor di Kristu mi mester stima hende, pasobra Dios a stima mi promé. P'esei Beibel ta bisa nos ta stima, paso El a stima nos promé. Mateo sinku 44 ta bisa, Ma ami ta bisa boso, stima boso enemigunan. E por ta emoshon òf sintimentu? No, e no por. Bendishoná esnan ku ta maldishoná boso i hasi bon na esnan ku ta odia boso. Hasi orashon pa esnan ku ta maltratá boso i ta persiguí boso. E koi no ta djis un zegje, pero tampoko e no ta paso Dios ke molestiá bo. Dios ke pa bo ta grandi. Pasobra bo sa ora Hesus tabata na e krus ku nan a kabi klab'é, ke por a bisa Tata pordoná nan pasobra nan no sa ki nan ta hasi, e ta grandi. Anto ami ke sigui Kristu. Tin dia ruman mi ta mi tin karni. P'esei ta bon pa yuna pa bate karni. Paso tin dia mi ke meni ami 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 si mi ta tin ku kis mi tin un otro manera di handle e hori. Paso mi tin karni ku ta sinti. Pero ora Cristo a muri pa mi, Bijbel di ora mi ta den scuridad ainda, Cristo a muri pa mi. Mientras mi ta den mi pica ainda, Cristo a muri pa mi. Y si mi ke ta manera dje, mi tin cu stima hende di e forma ey. En teoria mi por bisa, ami y mi famia, ami y mi cas. Bo sa dikon? Pa mi, ami i mi kas, mi tin ku stima mi kas. Mi tin ku stima mi famia, mi tin ku stima e famia di Dios. Mi tin ku stima Aruba. Anto ora mi tin gana di kompartí Kristu ku nan. Ah, Beibel ta bisa Dios a pasa por alto nos pikánan. Amor ta hasi ku nos ta pasa por alto fayo di hende. Gloria na Dios. Amor ta nifiká tolerá tur kos? No. Boso bo sa dikon? Amor ta koregí tambe. Amor den famia ta koregí. Amor den iglesia ta koregí. Amor di Dios ta koregí nos. Laga pa loko, laga tur kos, esei ta falta di amor. Pero e amor di Dios ta koregí nos pasobra e ta stima nos. Un mama ta koregí su yu pasobra e ta stim'é. Un tata ta koregí su yunan pasobra e ta stim'é. Un pastor ta korigí un iglesia pasobra e ta stim'é. Nos ta korigí otro den amor komo ruman pasobra nos ta stima otro. E motibu semper mester ta amor. Pasobra mi no ke pa bo bai robes. Òf mi no ke pa bo hasi daño na e kurpa di Kristu. Mi no ke pa bo hasi daño na e ruman. Mi no ke pa bo hasi daño na e ministerio. E motibu ta amor. Marko 12, 28 ta bisa, I un di e skribonan ku a bin i a tende nan ta diskutí i ku a rekonosé ku el a kontestá nan bon, a puntr'é, Di tur e mandamentunan, kua ta esun di promé? Hesus a kontestá, Esun di promé ta, Tende, o Israel, Señor nos Dios ta un Señor. Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, henter bo alma, henter bo mente. Ku ki bo ta stima? Bo kurason, bo alma i bo mente. E no ta emoshon. I ku tur bo forsa. Wow! Stima Señor ku henter bo ser. Mi por para asina aki i bisa, Ami stima Señor ku henter mi ser. Anto mi ta hasi nada. Stima ta hasi mi move. Si stima ta busta mi hinka kos den práktika. Stima ta buta mi hasi pa Dios. Ku henter mi kurason, ku henter mi alma, ku henter mi mente i ku tur mi forsa. I e di dos ta esaki, Stima bo próhimo manera bo mes. No tin ningun otro mandamentu mas grandi ku esakinan. I e skriba a bisa, Korekto, Maestro, bo a papia di bèrdat, pasobra Dios ta un Dios, i fuera di dje no tin un niun otro. Tene un kos grandi ei. Pa stim'é ku henter bo kurason i ku tur bo komprondementu i ku tur bo forsa, i pa stima bo próhimo manera bo mes, ta bal mas ku tur ofrenda kimá i sakrifisio. Wow! Bo sa kuantu kos nos ta kere ku nos por duna Dios? Nos ofrenda, ofrenda kimá, mi ke men nos a traha duru, nos ta kita parti for di loke nos a haña, nos ta duna na Dios, nos ta duna ofrenda i nan bal hopi. Pero Beibel di, stima Señor ku henter bo kurason, ku tur bo komprondementu, dus met verstand, no ku emoshon, i ku tur bo forsa, i stima mi próhimo manera mi mes, Bal mas ku tur e konan ku bo por duna Dios. Ni maske kuantu mi kana, kanta, ni maske kuantu mi duna, ni maske ki baile mi duna, ni maske kiko mi hasi, tur loke mi hasi, si den dje su motibu no ta stima Dios ku stima hende, e bal nada. Por nada mas ye. Stimanan, un Juan 4, 7 te 12, laga nos stima otro, paso amor ta bin di Dios. Mi ta papia ku bo, bo ta Bijbel ta papia ku bo. I tur ku ta stima ta nasí di Dios i konosé Dios. Tur ku ta stima ta nasí di Dios i konosé Dios. E ta papia den ki kondishon mi ta e ora ei. Esun ku no ta stima, no ta stima Dios, no konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Ke men si mi no ta stima, unda mi ta pará? Mi no konosé Dios. Tene un vergelijking aki, bon bia mas. Stimanan, laga nos stima otro pasobra amor ta bin di Dios. Stima otro, awor ken papia di stima Dios? Tur ku ta stima ta nasí di Dios i konosé Dios. Kita un otro palabra pa e koi. Kiko yu di Dios ta? Ta nasí di Dios, konosé Dios. Kinan ta? Stimanan di Dios. Pero kiko e stimanan di Dios ta? Abo ta? Bo ta yu di Dios. Pero tin un kos importante ku bo a haña. Salbashon. Rumannan, nos di un kos serio ku nos ta papiando aki un ratu. Anyway, ku ta ku bon mi ta lesa. Stimanan, laga nos stima otro, paso amor ta bin di Dios. Tur ku ta stima ta nasí di Dios. Ta les'é di nobo. Stimanan, laga nos stima otro, paso amor ta bin di Dios. Tur ku ta stima ta salbá i konosé Dios. Esun ku no ta stima, no ta salbá, paso Dios ta amor. Mi ta gaña? Bo sa tur a siña tekstverklaring na skol, tòg? Esaki yama tekstverklaring. Bo sa prediká yama tin dia tekstverklaring. Si mi ta gaña, bisa mi, su ta un kos hopi serio mi ta papiando ku bo. Esun ku no a skohe pa ta bon pa un otro, esun ku no ta skohe pa hasi bon na un otro, esun ku no ta skohe pa pordoná otro, esun ku no ta skohe konsientemente pa stima otro, no ta salbá. E no konosé Dios. Ta nifiká kon mi ta trata ku e dushi aki no tin di aber ku mi ta salbá sí òf no. E ta igualá na mi salbashon. Bo sa kon importante bo ta pa mi? Uf. Nos tin ku stima otro. Bo sa kon importante trata mi kasá bon ta pa mi ta salbá? Pasobra tin hende kier sa ke esei ta un choice di mi. Mi ta prediká bon, ami ta baila bon, ami ta kanta bon, mi ta hasi konan bon na iglesia, pero kon mi ta handle ku bo ta mi asuntu. Wèl dushi, e no ta bèrdat. Online no ta bèrdat. Si nos no ta stima otro, ta nifiká ku nos no konosé Dios. Nos no ta nasí di Dios. Si bo ke bini konosé Dios ta nifiká otro kos. Konosé Dios ta nifiká sa ken e ta. Ningun hende, no, mi ta bai bèk. Den esaki amor ta konsistí. No ku ta nos a stima Dios, ma ku ta E a stima nos i a manda Su Yu pa ta e propisiashon pa nos pikánan. Ma bulu nuebe. Pa medio di esaki amor di Dios a wòrdu manifestá den nos, ku Dios a manda Su Yu unigénito den mundu pa nos por a biba pa medio di dje. Den esaki amor ta konsistí, no ku ta nos a stima Dios, ma ta E a stima nos i a manda Su Yu pa ta e propisiashon pa nos pikánan. Stimánan, si Dios a stima nos asina tantu, nos tambe mester stima otro. Ningun hende no a mira Dios nunka. Si nos stima otro, Dios ta permanesé den nos, unshon. Si nos stima otro, Dios su amor ta permanesé den nos i Dios ta permanesé den dje. Pa medio di esaki, amor a wòrdu perfekshoná den nos, pa nos por tin konfiansa den e dia di huisio. Pasobra manera e ta, asina nos tambe, asina tambe nos ta den e mundu aki. Amor no konosé miedu. Amor perfekto ta kore ku miedu, pasobra miedu tin di hasi ku kastigu, i esun ku tin miedu no a wòrdu hasi perfekto den amor. Kita nos miedu. Nos tin miedu di stima berdaderamente? Nos ta stima pasobra el a stima nos promé. Si un hende bisa, Mi ta stima Dios i ta odia su ruman, e ta un gañadó. Pasobra esun ku no ta stima su ruman ku el a mira, no por stima Dios kende e no a mira. Esun ku ta stima su famia ke ta mira tur dia, no por stima Dios ke no ta mira. Rumannan, laga ta hende mundu ta bin iglesia pa siña konosé Dios pa drecha nan famia, no den e kas di Dios. I no laga pasobra ta tende afónan ya, tin hende si ta diborsiá, pastornan ta diborsiá, nan nan tin kos ku nan mester splika Dios. Pero pa loke ta nos, pa loke ta nos, laga ku ta, manera ama bin ròf, brutu for e mundu, ku no hende por a papia ku mi, mi ta kome bo dede. Fior un hende asina aki, yama, asina mi ta ta. M'a drenta kas di Dios pa mi kambia. Mi por keda sin ke kambia den kas di Dios. Mi por keda morde dede, si no mi kasá ku mi yu no lo ta sin dede awoki. No laga ku ainda ku nos a konosé Dios, ainda nos no por stima nos promé próhimo, esnan den nos famia, esnan den nos iglesia. Pa nos por bisa nos stima esnan di nos pais. Nos ta stima, pasobra Dios a stima nos promé. Bo sa dikon? El a bai nos dilanti mustra nos ki ta amor. Nos no por bisa, nos no sa kon ta pordoná. Nos no por bisa, nos no sa kon ta stima. Nos no por bisa ku nos no ta pordoná un hende. Pasobra nos a yega serka Dios tur na piká. El a stima nos, El a risibí nos, El a pordoná nos, El a laba nos, El a saka nos for e skuridat, hinka nos den Su lus maravioso. E no, e no a trèk nos manera saka nos, El a saka nos for e skuridat pa Su lus maravioso. Hende morto pa bida. Bo sa ki ta nifiká morto? Eigenlijk ta kla ku bo. E kondishon ku nos ta ta no tin ta tin sentido pa nos. Pero nos a sa wòrdu saká di morto pa bida. Bida den Kristu. Nos konosé kiko ta amor. Nos E no ta un sugerencia, nos mester stima. E no ta un option. E ta ABC. E ta A y Amen. No ta un, ya, si mi ke, i na mi no mi por sta wak. Ki ora ku nos tin un eshu ku nos kurason komo kristian, e mester pisa riba nos te ora e koi drecha. Mi mester sinti inkomodo. Mi no por sinti oké, sino something is very wrong. Mi por ta parti dje famia ki mi stima mi mama ku mi tata spiritual. Anto mi ta ok. Mi por rabia ku mi mama, mi ta imaginá mi ku mi yunan ta rabia ku nos. Na nos kas nos tin un un kamber, anto e lèsenar ta ingebouw. Dus ora bo drenta den e porta bo no ta wak hende nan, e lèsenar nan tampoko no ta wak bo. Anto nos yunan ta nan chikí nan ta gusta sinta Bai den e lèsenar paden, nan ta sinta papia. Un dia mi kasá rabia ku nan, anto nan a drenta, e ta drenta den kamber, e ta tende nan ta bisa, Bondaña papa ta hasi manera kachó. E ta keda zundra nos. Anto nan sa mes. Nan tambe ta rabia. Nan ta sa ke ta tende nan. Diga nan, M'a tende de ke nan spanta. Nos dos yu muhénan ta chikitu. Papa ta hasi manera kachó. Ta keda zundra nos. E di, M'a tende. Pero bo sa ken ta stima nan tata? Si nan rabia, nan no por keda rabiá. Nan no por keda biba ku un grudge. A lo ménos no kristian. Bo mama ku bo tata, nos papiando di famia. Bo por pasa un koko laga bo sinti fastioso, manera nos ta bisa na Aruba. Nos a kere oy mas stoy kanta, no? Oy ma kanta. Pero mi no por keda ku e kos ei manera nada no a pasa. Something is wrong. Ta nifiká m'a pèrdè touch. M'a pèrdè touch ku salbashon. M'a pèrdè touch ku e realidat di ta salbá. M'a pèrdè touch ku e realidat di ta pordoná mi ta. Mi a kuminsá lubidá ken mi ta. E famia. Amor ágape p'e famia. Amor berdadero den kas di Dios. Amor berdadero den nos hogarnan. Esposonan ku esposanan. Hòmber i muhernan ku konosé Dios, su matrimonio mester ta dushi. Si nos tin miedu, no, nos ta pèrdè di disfrutá di e loke Dios a krea pa e famia. E tata stima su yunan, e kurason dje tata p'e yunan, e kurason dje mama p'e tata k'e yunan, e kurason di e hòmber p'e muhé. Den e ayuno aki, den e aña aki, mi ke challenge bo pa stima bo kas. Amor ta un atributo di Dios. Si nos tin Dios, nos mester tin e atributo aki. Yuda mi ku ora. Mi no sa mes kuantu tin. Sí. Stima Dios ta igual na stima otro rumannan. Ta stima Dios ta siña mi kon pa mi stima otro. E ta mará na otro i nos no por lòs e. Ora bo lesa un Juan, e úniko kos ku bo por pensa ta, un Juan kompleto, e úniko kos ku bo por pensa ta stima mi tin ku stima. Ta e úniko konklushon ku bo por saka. E ta un kos serio i e ta hasi evangelio fásil. Pasobra sa dikon? Den e dos mandamentunan aki, tur e otro mandamentunan ta mará. Stima Dios i stima otro ta inkluí tur e mandamentunan i tur e profetanan. Pues e Beibel, stima hende ta hasi kristianismo fásil. Stima hende ta hasi sirbi den kas di Dios fásil. Stima hende ta hasi matrimonio fásil. Stima otro i stima Dios ta tur kos. Si bo no a komprondé nada nada di Beibel, no komplik'é. Stima Dios ariba tur kos, henter bo kurason, henter bo alma, henter bo mente i ku tur bo forsa, anto stima, kuminsá stima ami, ruman mandi bo, pastor, na kas, tur hende, manera bo ta stima bo mes. Anto bo a komprondé tur kos. No ta kla ainda? Ami ta kontinuá. Den un Juan kapítulo dos, Eigenlijk bo sa, na mi bisa bo sa ku nos ta tende hopi kos kompliká den iglesia, hopi teologia, hopi kos ku ta zona te ariba nan, pero si nos no papia kosnan aki, tur e ku nan ba tene ariba, bo ta bai fiando ku nan tur. Bo wak pasobra salbashon ta e kos di mas presioso, p'esei nunka m'a bringa pa mi siña prediká bon. Loke si m'a siña bringa ta pa mi por stima hende. Ami ta stima hende masha hopi. Bo sa kon bo sa kon mi ta haña sa ku mi ta stima hende? Ora bo haña hopi gòlpi den bida, bo ta haña hopi sla, anto bo ta sigui yuda tòg. Si ta amor, ta e passion ku ta drive bo pa bo sigui yuda hende. Komo i komo pastor bo ta haña sa hopi bia kon fuerte bo ta den amor, pasobra Bo ta lanta hende, bo ta eduká. Kuantu hende di bosan un bia yega kibrá, a fayé kibrá akinan, baña konsuelo, baña orashon. Kuantu matrimonio yega akinan di wankel, kuantu hende yega broke finansiero, pero e orashon, e porta ku a wòrdu abrí pa bo, ku tur eseinan, anto despues dis un kos chikitu ta pasa, bo ta bira kla pa e pastor un un puñá trae su lomba bai bai lag'el. Ta dolónan fuerte, pero e pastor no bisa, ya, awel tur hende bai laga mi, mi ta sera iglesia. No, el a keda pa yuda pasobra e ta stima, pasobra tin otronan ke tin ku sigui stima, ke tin ku sigui yuda. Serio. E, e, tur dia di nobo, pasobra awor e esaki tambe ta nos tema na Kòrsou, di e un Juan kuater. Pasobra tur dia bo ta repará, bo por tin e iglesia di mas grandi, bo por tin studio, nos tin tur kos. Na Kòrsou nos tin tur kos. Pero si bo laga e amor fria, bo ta pèrdè tur kos tambe. Manera mi a papia ku dos hende, mi di ku nan, ki bal no, ki bal nos tin, nos tin e mihó kámara pa filma, pero pa motibu di e kámara nos ta pleita ku otro. Tira e camera afo. Of no? Te camera ta nos diabel of nos trouble e ora ei, toch? Tir'é afo. Basta nos keda bon cu otro. Sí. Bo comprende? Anto tur dia di nobo bo ta siña no cu nos tin cu stima manera e Bijbel a bisa. Tene ke ta bisa kinan na un Juan capitulo dos, versiculo nuebe, no, versiculo sinku e ta bisa, Ma esun ku ta warda su palabra, den dje e amor di Dios a wòrdu perfekshoná berdaderamente. Ke kos ta keda na su palabra? Pa medio di esaki nos sa ku nos ta den dje. Bo mester sa ku bo ta den dje. Anto hende tin ku bisa bo, ah, bo mester sa. Ami sa ku mi ta den dje. E ta warda su palabra. Anto ta bisa, ma esun ku bisa ke ta permanese den dje, tene ke ta bisa, bo konosé e palabra ku yama mester? Ke ta mester? Je moet. Bo no tin otro eskoho. Anto bo sa den iglesia tin hende ora bo bisa bo mester e koi ta manera trouble nan. Pero bo mester, tin hende ta bisa no, bo mester muri so, no no, bo mester stima. Anto tin hende ta na Kòrsou nan tin esaki ta bisa, mester ta pa muri. No, mester ta pa biba tambe. Mester ta pa stima ke bida den Kristu. Anto el a bisa, esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, mester, bisa ku mi mester, kana na e mesun manera ku el a kana. Mesun manera. Bo, ora, si bo kana diferente, no, no ta Cristo su tras bo ta kanando. Si bo no ta, si bo ta kana fuera di amor, bo no ta kanando tras di Cristo, bo ta kanando tras di religion. Religion ta e tròbel di mas grandi na Aruba, e tròbel di mas grandi na Kòrsou i na rònt mundu. P'esei bo ta haña tantu splitsing ku kibra ku kiko ku pasobra religion. Pero si ta relashon nos ke ku Dios, imposibel pasobra abo tin gana di bira algu, bo ta split bai kibra papia malu di hende. Esei ta religion. Relashon ta bai totalmente otro. Totalmente otro. Mi yu no, si e bisa mi, Papa, mi ke kasa, mi tin edat, mi tin kiko, mi ke ka. Pa motibu di relashon nos a sinta pa piele. E ta lanta bisa, Mi ta biba kina mas, mi ta bai pasobra awor ku mi tin gana di kasa anto mi tata no ke. No, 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 e kos tin ku bai nechi pasobra bo tin ku bendishoná bo yu, sak'é for di kas nechi, tòg? Étika. Moralidat. Anto tin hende ku tin mester sa ku Kristu no ta un religion, relashon. El a bisa lo boso lo konosé e bèrdat. E bèrdat ta hasi bo liber. Skucha bon, e palabra konosé einan ta nifiká Relashon. I lo bo tin un relashon kuné i e ta hasi bo liber. Anto kon bo ta hasi tin relashon? Dor di bes en kuando? No, no. Un relashon ta un kos serio. Ami por maginá mi lanta mañan bisa mi kasá, no, mi tin gana di ta ku bo mas. Koe koe a zona den bo rei awor ei? E ta zona duru, tòg? Asina nos ta hasi ku otro. Anto sin tin gunes kiko tin para skibi paso mi ego, mi lust, mi gana ta bisa mi ta. E tende, bo no ta nada. Sin Dios ta stof bo ta. Bo ta perece manera yerba. Bo no ta nada. Ama logra yen kos di bida, mi no ta nada. Ta p'esei mi ta sirbi tur hende. P'esei mi ta hisa stul te awe, p'esei mi ta bari te awe, p'esei mi ta mi ta bai paisnan bai yuda. Bai kushiná pa hende. Ami ora mi ku mi kasá bai Hulanda, nos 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 yunan pastor na Hulanda, nos ta bisa nan, nos ta kushiná pa bosnan. Dieskuater dia, kushiná pa nan dieskuater dia, pa ñeto ta shete hende den kas. Nos ta bai Haiti, no pa prediká, kushiná pa hendenan, bari, limpia, fèrf. E kos nos ta bai hasi. Ma bai Bahamas dies dies dia, ma kushiná nuebe dia pa doshen sinkuenta hende. E kos mi ta bai hasi, bai prediká. E e Mike prediká, si pa si Dios ke bisa mi, mi ke pa bo skohe, bo ke bari den iglesia òf bo ke sigui ta un pastor, mi ta bisa mi ke bari. Mi ke ta un baridó. No pa kore pa e responsabilidat, pero mas pa sirbi. P'esei ami no tin e mic, e titulo. Ke konekta rumannan? Konekta nada den bista di Dios. Pasobra kiko ta bunita den bista di Dios? Si ami por stima bo, Abo por stima mi. Bo sa kiko Beibel a bisa? Pa medio di esaki hende na e for ta haña sa ku nos ta disípulonan di dje. Pa medio di e estimashon ei nos i nos eva e ku mes e mester evangelisashon. Pero bo sa kiko e kos ku nos ta hasi awor e ki ta hasi? Bisa hende ei no bin akinan. Bisa hende ei ta bringa bata otro anto nan mester split bai fe otro. Ta un bergwensa ku nos ta lesa e palabra, anto traha kontrali di dje. Mi no sa kiko mas mi por bisa bo si no ta solamente buska amor. Bi, p'esei Pablo a bisa no, mi ta ora pa amor abundá den boso. No laga amor fria. No laga e fria. Laga nos keda den dje, ruman stimá. Mi ta lesa un ratu un Juan, no, na Juan 17. Mi ta bai lesa versíkulo 25 ku 26. Ami ta hañ'é asina profundo, e ta bisa, O Tata hustu, maske mundu no a konosé bo, ami sí a konosé bo, i esakinan a rekonosé ku ta bo a manda mi. I tende ki Hesus ta ora, I mi a hasi bo nòmber konosí na nan, i lo mi hasié konosí pa e amor ku kual bo a stima mi. Ku kuantu amor bo ta kere Dios a stima Hesus? Bo ta kere nos por midi e koi? Pero el a ora pa e amor ku Dios a stim'é kuné, pero e amor ei ta den nan i ami den nan. Amen. Ke mende stimanan, no laga nos bringa pa kos. Bo ta parti di un kas, sirbi. Puntra pastor kin mi por sirbi kuné, kin mi por bari. Anto sin un dòbel interes pa mi bira nada. No, bo bira nada. Ami, tende, e Beibel di nos, si bo ke bira grandi, bo mester sirbidó di tur. Si bo ke ta promé, abo mester laster. Ke mende Mare cristianismo pa comprende no ke koke no ta bay over di posicion, di lider, di kico cu nunde cu nain. E ta bay simplemente over di stima, sirbi pa un causa, e causa di e reino di Dios. P'esey, esey ta tur e cos. P'esey stimanan, e famia di Dios. E tin un ròl insensial den e komunidat aki. Tin hende ta wardando riba nos. E mundu efo ta sangrando. Pero e iglesia tampoko un por ta sangrando tambe, tòg? E iglesia mester ta bon. Bo sa na Kòrsou ora yen kos ta pasa den e koi covid aki. House of Worship tabata firme, stabil. Nos ta tei pa yuda, nos tei nan pa pa konsolá, nos tei nan pa pa papia den gobièrnu su bida, pa papia den polítikonan su bida, pa papia den ken su bida, nos tei nan pa papia den tur su bida. Nos mester ta sólido, nos mester saludabel, nos mester ta un. Hesus su orashon ta pa nos ta un. Su orashon no ta pa nos a bini den Kristu pa nos ta bai manera Kachú ku pushi fe otro. Ta kua religion? Ta kua relashon? Mi kere esei ta religion. Ta kua relashon esei ta? Ora nos ta bai fe otro asina, bringa pa mata otro pa kos, pa pesishon, pa whatever, nos ta bezig ku religion. Pasobra den mi Beibel, loke ku Hesus a biba i loke ku el a siña nos, e enseña mi pa odia bo. El a siña mi pa mi stima bo. Asta na krus, el a bisa, Tata, pordoná nan pasobra nan no sa ki nan ta hasi. E Iglesia di Jesucristo, e Iglesia di Jesucristo tin un ròl importante. E hende di mundu mester yega kinan i haña Cristo. Gobièrnu, si e tin mester yudansa, e iglesia e tin ku buska pa yudansa. Pero kon e por buska yudansa si e ka un mankaron? Ta ki e mankaron ta yud'é kuné? En por. Iglesia mester ta sólido. Sólido. Si awe tin kualke sentimentu den bo kurason di odio, si tin kualke pensamentu den bo kurason kontra di bo pastornan, awe nochi kibra e maldishon ei. Un maldishon e ta, kibr'é. Kibr'é te den su rais. Si kualke hende a papia kualke venenu, kualke kolebra spuit kualke venenu den bo rea kontra di bo pastor, kontra di bo ruman, awe nochi kibr'é. Pasobra e no ta kontribuí na loke ku Hesus su orashon tabata. E ta juist bai kontra di Hesus su orashon. Anto ken ke traha kontra di Hesus aki den? Niun hende. Nos ke traha na fabor di Hesus. E esaki ta un kos ku no a sosodé ainda, e profesia aki i e orashon aki. Ku Hesus a bisa e ke pa nos ta un. Ainda nos ta leu. Anto algu tin ku pasa. Anto mas siña ku kalamidat, kalamidat, un ta trese hende huntu òf na salbashon di un kurason. Un kos so, e sanger di Jesucristo, e pordon di Dios. Wak kuantu kalamidat ta tin riba e tera aki. Na Kòrsou, na Aruba, awor riba henter mundu. Bo ta haña ku e iglesianan a bira mas mihó? Nan a bira mas fuerte? Nan a yena mas tantu? No. Ta ora ku nos prediká e bèrdat di evangelio di Jesucristo i bib'é, e ora ei ta bin kambio. E ora ei ta bin kambio. Awenochi, laga ku loke ku bo a tende trate den bo paden, den bo wesunan, den bo, lag'é, lag'é drenta den bo konsenshi, den bo supkonsiensia. Amor, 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 stimashon, stimashon, pasobra bo por sa tur otro historia, sa tur teologia di e Beibel, pero si amor no t'ei, el a bisa ke no ta bal nada. Den, i mi ta sera ku e teksto aki den un Korinto kapitulo diestres, E ta bisa, versíkulo un, Maske mi papia lenga di hende i di angel, ma mi no tin amor, mi mi a bira manera un gong ku tin ku ta zona òf un simbal ku ta resoná. Awor, por ta bo no ta komprondé. E koki ke mende ku bo. Ki ba ki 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 Mi sa nada. Se ta den un totalidat di un drum, bo ta bisa, ah, ok, m'a pone un aksent einan. Pero e mi sa nada. Kua mensahe ku e duna bo? Wè, asina, si bo no tin amor, asina bo ta zona. Anto el a bisa, I si mi tin don di profesia i ta komprondé tur misterio i tur konosementu, i si mi tin tur fe pa kita serunan for di nan lugá, ma mi no tin amor, mi no ta nada. P'esei mi a bisa bo, nos ta nada. Sin amor, nos ta nada, stòf nos ta. Anto e último e ta bisa, I si mi duna tur mi propiedatnan pa duna e pobernan di kome, i si mi entregá mi kurpa pa wòrdu kimá, ma mi no tin amor, esei no ta sirbi di nada. Amor. Anto e Beibel di awor tin tres kos ku ta keda. E ta bisa, esaki e ta bisa, fe, speransa i amor. Ma esun di mas ekselente ta amor. Señor bendishoná boso. Wow, tremendo, eh? Gloria na Señor. Tremendo tema. I rumannan, amor ta manera e gasolin tras di e tema ku Dios a regalá nos pa ku e aña aki. Sin amor, ami i mi kas, ami i mi matrimonio, ami i mi famia, mi yunan, mi nietonan, e no ta bai. Ami i mi iglesia, ami i mi pais, simplemente e no ta bai. Amor ta soportá tur kos, amor ta vense tur kos. E ta difícil, pero no ta imposibel. Sí? Gloria na Señor. Cuanto a disfruta awe? Cuanto a ricibi awe? Gloria na Dios. Awe nochi por tabata kinanan y nunca ba entrega bo bida na Cristo. Ta sigui nos online, nunca ba entrega bo bida na Cristo. Bo promé toke di amor di Dios ta ora bo por entregá bo bida na dje i bo por eksperensiá loke el hasi pa bo aya na e krus di Kalvario. Loke ta toká mi ta esaki i esaki ta toká mi semper, kada bes ku mi bis'é e ta refreská mi atrobe. Hopi promé ku e mundu ke wòrdu establesí, hopi promé ku ami aba wòrdu trahá, pensá asta, E ya a stima nos. Ya amor tabata moviendo den nos direccion caba. Bijbel ta bisa, Ken hende ta, Señor, cu bo mente ta asina yen di nos? Segun mi ta den Salmonan ocho, por ahí. Dus bo tin imagina bo mes Jesus n'e cruz di Calvario. muriendo i un lista di nòmbernan ta pasa den su mente. I bo sa kiko ta dushi pa sa? Ku mi nòmber ta den e lista ei, pasobra su mente ta yen di mi, yen di nos. Amen? Pues awe, bo ke amor sobrenatural aki di Dios, e amor inkondishonal aki, pasobra sin su amor anos no por stima manera ta pidi nos stima. Ta difísil ke ta, nos mester di dje pa stima manera ta pará skibí. E promé toke di su amor ta ora bo abri bo kurason i risibí Kristu komo bo Señor i Salbador. Awe nochi si bo ta akinan i bo ta bisa, Wèl, nunka mi a entregá mi bida na dje, nunka mi a habri mi kurason p'e. Wèl, awe mi ta prepará, awe mi kier, pasobra loke mi a mira skibí, mi kier esei bira un vivensia pa mi, mi kier p'e bira un eksperiensia pa mi. Si abo ta e persona ei akinan awe nochi òf bo ta siguiendo nos online, ripití e orashon aki ku nos tur, pasobra nos tur ta famia, nos tur ta aki pa sostené otro. Amen? Ripití e orashon aki huntu ku mi na bos haltu. Bisa, Señor, mi ta rekonosé ku mi ta un pekador i ku mi mester bo salbashon. Ku bo a duna mi pa grasia i sigur pa amor. Awe mi ta ekstendé mi fe na bo i mi ta risibí e salbashon aki ku ta yegando na mi pa grasia. Na e krus di Kalvario bo a stima mi. Bo a stima mi ku un amor sobrenatural. Mi ta risibí bo awe komo mi Señor i mi Salbador. Pordoná mi tur mi pikánan. I awe e ta mi desishon pa rechasá e pasado, e bida di pasado, e filosofianan di pasado. Mi ta pone tur esei tras di mi lomba. I desde awe, ami, promé ku mi famia, ami promé, mi lo sirbi Señor. Bo ta mi Señor, Bo ta mi Salbador. Danki pa nase di nobo. Danki pa hasi mi un kriatura nobo. Mi ta kere i mi ta akseptá esaki. I mi ta kana den esaki bou di e guia di bo Spiritu Santu. Danki, Señor, pa stima mi asina tantu i ku bo a manda bo úniko Yu pa muri pa mi, pa asina kinan mi evitá di bai pèrdí, ma saña bida eterna. Danki, Señor. Amèn i amèn. Gloria na Señor. Laga nos lanta para segun nos ta bai sera. Si bo hasi e orashon aki, Beibel ta deklará ku bo ta un yu di Dios. Bo pikánan ta pordoná i ata bo ta un kriatura nobo. Un kos tremendo a kabi pasa einan. Awor aki ya Dios no ta algu leu. Externo, desconoci, misterio, no. Awor aki bo a bira un yu di Dios. I e prome manifestacion cu ta bini na bo ta un pas cu bo no por splica cu palabra. Un pas cu ta sobrepasa tur entendimiento. I si tur cos ta bon, awor aki lo bo ta sinti bo mes acepta, stima, no door di hende, pero door di Dios di un forma sobrenatural. Gloria na Señor. Pabien p'esey. Online nos tin cierto numbernan di telefon, bo por yama nos. Si no, bo por tuma contacto cu nos akinanan cu ta presente y nos lo ke tin contacto cu bo pa nos por contesta cualke pregunta cu bo por tin y cosnan asina. Amen? Gloria na Señor. Awor nos ta bai ora pa e amor akinanan baha no solamente pa mi, pero pa mi cas tambe, mi famia, mi matrimonio, tur cos. Amen? Laga nos haci esey. Bis'é bin paden numa, e persona ei. Tata, den e nòmber di Hesus, awe nochi nos a skucha bo palabra i nos ke gradisí bo pa bo amor ku ta inkondishonal i ku bo amor ku ta vense tur kos, bo amor ku ta mas ekselente ku tur otro kos. Awe nos ta deklará ami i mi famia. I nos ke gradisí bo p'e amor aki. I nos ta habri p'e amor aki haña tur espasio den nos. Señor, bo ta amor. Dus ora nos habri nos kurason pa amor, nos ta abriendo kurason pa abo tuma espasio over den nos bida. Ya no ta nos, Señor, ta biba mas, pero abo, Señor Dios, ta biba den nos, i e bida aki nos ta bib'é pa medio di fe den bo. I amor ta algu hopi, hopi importante. Ami i mi kas, e fuel, e fundeshi, e motor tras di yega na stima Señor, ta bo amor den nos, ta abo mes den nos tumando over. Nos ta ora na e momentonan aki pa bo unshon di amor toka tur tur hende, pa den tur área i esfera di bida nan por funshoná bou di amor, dor di amor, pa medio di amor, pasobra amor ta vense tur tur kos. Den e nòmber di Hesus, ami i mi matrimonio. Ami i mi yunan, ami i mi nietunan, ami i mi iglesia, ami i mi pais, ami i henter e kurpa di Kristu, nos lo sirbi Señor. Den e nòmber di Kristu Hesus, amèn, amèn i amèn. Gloria na Señor. Pastornan, masha masha danki mes.